Байрайут хорз адӕм! Сымах та кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, дзы йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Ӕмӕ абон стӕм диссаджы бынаты, ӕрдзы хъӕбысы, мӕнӕ Зауы комы. Ӕмӕ ахӕм рӕсугъд бынатмӕ ӕрбахуыдтам ӕвзонг рӕсугъд актрисӕ ме рвад Карсанты Изабеллӕйы. Ӕгас нӕм су, Изабеллӕ. Салам алейкум. Ӕрӕджы адӕмӕн ӕй зӕгъон, ӕрӕджы Мӕскуыйӕ фӕсис фестахуыр нӕ студенттӕ театралон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны Щукинский кӕй хонынц, уым, дӕ уыдонӕй иу. Алчи уӕ не ссыди Ирыстонмӕ, фӕлӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй уӕ дыууӕ хӕццӕ стут, сӕ иу дӕ ды. Бынтон дыууӕ не стӕм, фылдӕрӕй стӕм, ӕртӕ стӕм. Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ иннӕтӕ та чидӕртӕ та Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты. Ирынмӕ хъавынчы сӕммӕ чидӕртӕ, чидӕртӕ. Ну, нымайыныл не ссыдысты хъавынчы сӕммӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ссыдтӕ ӕмӕ цы уавӕры ййӕфтай, куыд у дӕумӕ гӕсгӕ уавӕр ам? Мӕнмӕ гӕсгӕ уавӕр бынтон хорз нӕ, уымӕн мӕ уавӕр бынтон диссаг уыдаид, дзӕбӕрджы куыд уӕд. Фӕлӕ ӕрмӕст йӕ иуыл ӕвзӕрзинад вӕччигӕн уый мидӕгимӕ джидзӕбӕр кӕй нӕй. Фӕлӕ джы нави та, ну, артисттӕ дӕр ӕмӕ иуылдӕр нын дзурынц, хъӕлмӕ кӕсӕм, хъӕут нӕ. Мӕхи ныр ссыдыстӕм. Бӕргӕ куы ссыдаиккам иууылдӕр, уӕд хуыздӕр уыдаид. Уымӕн мӕ нын ис нӕхи спектакльтӕ, ис нын ӕртӕ спектакль. Мӕ уыдон хъазыдаиккам вӕччигӕн. Фӕлӕ уый дӕр, уый дӕр стыр фарста, уымӕн мӕ не спектакльтӕн ахӕм условитӕимӕ гӕнӕнимӕ нӕ рауадаиккой Джейбошы условитӕимӕ, Джейбошы сценӕйы уым гӕнӕнимӕ ма рауадаиккой. Адӕмӕн ӕз зӕгъон, нӕ каналы арӕх ӕвӕрд сты нӕ группӕтыл, нӕ сайттыл уӕ спектакльтӕ Мӕскуыйы кӕнон систам, уыдон иууылдӕр. Уыдон сты Ромео ӕмӕ Джульетта, Тиль ӕмӕ Чеховы рожӕттӕм гӕсгӕ ӕвӕрд пьесӕтӕ. Йӕ бон уымӕ Чеховы сӕвӕрӕд, гӕнӕн ис, нӕ, фӕлӕ иннӕтӕн уавӕр намоны сувпрофессионал, уымӕй дӕр. Ӕмӕ сты артисттӕ дӕр иуылдӕр ам не сты. Ирон Чеховы спектакль афтӕ план кӕнӕм мӕджы, гӕнӕн ис ӕмӕ искӕй боивӕм, кӕд мочи сӕууӕд, фӕлӕ уый дӕр уыцы фарста дӕр аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы нӕхи нӕхи ахуыргӕнджытимӕ. Нын ӕй режиссер сӕвӕрдта уыимӕ. Уый дӕр афтӕ вӕргӕ нӕ вӕччы. Ома ахуыры фӕстӕ афтӕ гӕрисмӕ куыд фӕзӕгъӕн, авторский право ома уый у афтӕ? Вӕччигӕн, вӕччигӕн хъуамӕ режиссеримӕ ныхас кӕной, мӕ режиссерӕй хъуамӕ бамбара, кӕнӕд бынтон ӕндӕр спектакль. Ин махӕн сцена режиссер афтӕ цуска призныгонд у. Уымӕ мӕ ссыдыстӕм фестивальмӕ, Чеховский фестивальмӕ Мелеховамӕ. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ хъазыдаиккам верандӕйыл. Сценаджы нӕ уыди. Мӕ нӕ режиссеры зӕрдӕмӕ афтӕ тынг нӕ фӕцыди. Хотя уыди режиссер, хотя уыди фестиваль, международный фестиваль, фӕлӕ уӕддӕр загътай том ус условитӕ домджынӕй, цӕмӕй домӕй хъазӕм. Мӕ режиссерӕн йе спектакль куы эксплуатироваться кӕна, уӕд ӕй хъуамӕ фена, цы условиты вӕрд уыди, ӕмӕ джы цы хъӕуы фӕивын, чи зоны джы исты фӕивон мӕ йӕ сараза цы сценӕйыл хъазджыстӕм, уыцы сценӕмӕ гӕсгӕ. Стӕй джы кӕд ӕндӕр артисттӕ уыди, уӕд уый та бынтон ӕндӕр куыст у, уӕд уыимӕ уӕд уыимӕ дӕр кусын хъӕуы, уӕд уый дӕр куыддӕр куыддӕр аразын хъӕуы, куыст кусын хъӕуы ууыл дӕр. Бынаты театры артисттӕй нӕ? Куыд ӕй хъуыды кӕнын, афтӕмӕй уыцы спектакльтӕ уыдысты уырыссаг ӕвзагыл ӕмӕ сӕ ам дӕр ма уырыссагыл ӕви сӕ ратӕлмац кӕнджыстут? Вӕччигӕн, вӕччигӕн сӕ ратӕлмац кӕнджыстӕм, уымӕн ӕмӕ ирон театр у, мӕ худӕг уыди, мах уырыссаг спектакль куы хъазӕм ирон театры, вӕччигӕн. Фӕлӕ йӕ афтӕ тыхдӕр нӕ рауайджин, вӕччигӕн, уымӕн ӕмӕ ууыл дӕр бакусын хъӕуджин. Иннӕ ма скъуыддзаг нӕу, скъуыддзаг у уже, что уыджысты или нӕ уыджысты или нӕ уыджысты, мӕ куы уой, уӕдӕй стӕй сӕ ратӕлмац кӕнын хъӕуджин. Нырма ӕртыккаг курсы куы ахуыр кодтам, даже дыккаг курсы куы ахуыр кодтам, уӕд нӕ художественный руководитель фарста, цы спектакльтӕ дӕм уӕ хъӕуы, уымӕн мах уӕддӕр Ирыстонмӕ сӕммӕ хъавыдыстӕм ӕмӕ сӕ уӕддӕр ам хъазынмӕ хъавыдыстӕм. Ӕмӕ загътой, хъӕуы дам нӕ национальный герой, хъӕуы дам нӕ комедия, ма дам нӕ хъӕуы исты Шекспирӕй. Ну, уый афтӕ загътой нымӕ просто. Ӕмӕ цыппар курсы куы уыдыстӕм, уӕд уыцы ӕртӕ куыд ӕй схонон, требовани сӕххӕст кодтам. Фӕлӕ, фӕлӕ нӕ роди, цӕмӕдӕр гӕсгӕ, цӕмӕй ӕртӕ спектаклы дӕр ам хъазыдаиккам. Цӕмӕ, низ нӕ зонын. Кӕмӕй зависит кӕны? Студенттӕй зависит кӕны или нӕ министрадӕй зависит кӕны? Уый уже. Мӕнмӕ гӕсгӕ студенттӕм нӕ хауы хъуыддаг. Сымахӕн нӕ хъуыддаг у нырма. Студенттӕ ма куыд хонӕм, дипломтӕ ами профессионалон артисттӕ стут уже. Сымахӕн уӕ хӕс у, уӕ хъуыддаг у, сӕмӕ къозот уавӕртӕ кусынӕн. Дӕ размӕ нӕм алӕвӕрдты уазӕгуат уыди де мкурсаг Мамиты Гриша, афтӕ ма нӕм уыди нӕхи театры кусӕг Бибылты Сослан, нӕ зындгонд артист. Зындзинӕдтӕ сӕм и нӕхи нӕ театры. Ӕрмӕст сӕхи охос дӕр сын кӕй нӕй, ӕмӕ стӕй мӕзды уавӕр дӕр, ӕмӕ алы уавӕр дӕр. Зӕгъӕм ӕй афтӕ, иу уавӕр ма ис, иу хайад. Уӕ курсӕн сӕ фылдӕр хай, куыд ӕй зӕгъӕм, цхинвайлӕгтӕ не сты, ну, кӕд сӕ уидӕгтӕ ардыгӕй сты, уӕддӕр ам кӕм сӕрой, уый нӕй. Ӕмӕ, зӕгъӕм, уӕ курсӕн се мбис ардӕм ссыдис. Кӕм ӕхсӕвиуат кӕнат, ахӕм бынӕтты хъуыддӕгтӕ? Уыцы фарстайыл дӕр бирӕ ныхас кодтам. Мӕнӕн ӕз мӕхӕдӕг дӕр Хуссар Ирыстонӕй дӕн, фӕлӕ Цхинвалы нӕ цӕрын. Мӕнӕн дӕр зын у алы бон ме спектакль 11 сахатыл куы фӕуа или 12 сахатыл куы фӕуа, уӕд-иу хӕдзармӕ ссӕудзӕн. Уый дӕр мын стыр проблемӕ у. Мӕ мах дӕр ӕмӕ нӕм Зӕджыхъӕуӕй дӕр артисттӕй, ну, бывший студенттӕ, уыдон дӕр ацы фарстайыл бирӕ ныхас кодтой. Мӕ нын загътой, хъуыды дам ыл кӕнӕм ӕмӕ дам ӕй скъуыддзаг кӕнӕм. Ирын мӕнӕ иу цалдӕр боны размӕ уыдтӕн театры директормӕ ӕмӕ мын загъта, президентмӕ дам хъуамӕ ссӕуын уыцы фарстайы тыххӕй. Ирын ӕз тынг надеяться кӕнын, ӕмӕ скъуыддзаг кӕнджысты уыцы фарста. Уымӕ мӕ ахсджиаг фарста у. Хо, творчество уый хорз у, цӕмӕй спектакльтӕ вӕрӕм, уый дӕр хорз у, фӕлӕ нӕ сӕрын дӕр хо кӕмдӕр хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кӕмдӕр нӕ хсӕвиуат кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ аскъуыддзаг домӕй кӕнджыстӕм. Ирын кӕдӕй аскъуыддзаг кӕнджысты, ме аскъуыддзаг кӕнджысты, уый. Хъом аскъуыддзаг кӕны, уымӕн ӕмӕ ӕз куыд зонын сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй ног тугмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты нӕ театры ног фӕлтӕр живо, ӕвзонг фӕлтӕр, ӕмӕ куыд зӕгъынц, новое дыхание, новую жизнь. Уӕ курсӕн, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй алкӕимӕ дӕр ныхӕстӕ кодтон, алкӕй фӕнды уӕ нӕ уыдис Ирыстонмӕ раздӕхын, фӕлӕ уӕддӕр разынди ахӕм адӕм, мӕнӕ ды, Гриша, Кокойты Нина. Уӕ ныфс бахастат ӕрхӕссынмӕ. Немо уыцы рӕстӕг нӕ рӕсыдис мӕ фӕсмон кӕнат, нӕ? Всегда зеца кӕнын мӕ нӕ фӕфӕсмон кӕнджен. Уымӕн ӕмӕ хо, ӕз тынг тарстӕн уыцы ныхӕстӕй ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕ сӕвджынӕн мӕ мын дзурджысты мӕ куыд ӕрсыдтӕ, мӕ сӕм ӕрсыдтӕ, мӕ ницы. Сӕмӕ дӕ бафарстон уыцы къохӕн фарстӕй, уымӕ мӕ Бибылты Сосланы интервью куы истон, уый дӕр зӕгъта, мохмӕ дам мисхал дӕр нӕ уыди сушы, хъуыды сӕмӕй дам маршӕм иу мордӕм. Мӕ уыдонӕн сӕ курс науӕд цыппӕрӕм азы уӕрӕх чи уыдысты, се пкъайӕттӕ, уыдон иууылдӕр цыдысты. Фӕлӕ ам дӕр ма ахӕм уавӕр ис, ӕмӕ уӕ курсӕн йӕ фылдӕр хой у сӕготтог, кӕстӕ уырдӕм гӕнӕн ис дӕр сезон ӕрцӕуой ма кусой, фӕлӕ иу ӕмткӕй ам нӕ уыдысты ӕвӕццӕгӕн. Вивӕццӕгӕн, изначально хъуамӕ контролироваться кодтаид. Ӕрсӕвджысты или не рсӕвджысты, мӕ 4 азы дӕргъы уыцы вопрос хъуамӕ ма слӕууыдаид. Ашы сывӕллӕттӕ ӕрсӕвджысты или ма рсӕвджысты. Хъуамӕ уыдаид, Сос Бибылты куыд загъта, махӕн уыцы фарста нӕ разы нӕ уыди. Мах раздӕр хъуамӕ ма уыдаид уыцы фарста. Ой, ӕз куы ссыдтӕн Мӕскуымӕ, уӕд мӕныл ссыди 16 сос. Мӕ ссыдтӕн ахӕм хъуыдытимӕ мӕ ныццӕвджӕн, мӕ режиссертӕ иуылдӕр уыдысты мӕн, мӕнӕн ӕндӕр хъуыдытӕ уыди, сывӕллон уыдтӕн, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ 4 азы дӕргъы бирӕ цыдӕртӕ фӕивта. 4 азы дӕргъы мах ахуыр дӕр кодтам, зонгӕтӕ дӕр кодтам, фӕрсгӕ дӕр кодтам ӕмӕ вообще нӕ психология дӕр фӕивта ӕндӕр цыдӕрырдӕм нӕ ахуыргӕнджытӕ фӕрсы. Махӕн нӕ ахуыргӕнджытӕ афтӕ никуы дзырдтой, ха мыл лӕут, мам саразут, мам баззайут, мӕ нам афтӕ тӕвджини, мӕ нам уфтӕ тӕвджини. Махӕн нӕ ахуыргӕнджытӕ алкуыдӕр дзырдтой, сымах хъуамӕ ныццӕуат, мӕ хъуамӕ уым исты саразат. Стӕй куы базыдтой хӕсты фӕстӕ сразу рацыдыстӕм, ӕмӕ мӕ уыдон афтӕ касти, мӕ хъуамӕ ныццӕуӕм ӕмӕ хъуамӕ исты саразӕм. Фӕлӕ стӕй афтӕ куыд рацыди, мӕ мах разы уыцы фарстатӕ фӕзынди, ацӕуӕм, ма ацӕуӕм. Нӕ йӕ зонын, цӕмӕ фӕзындысты, фӕлӕ фӕзындысты. Йе Цӕгат Ирыстонмӕ та уый дӕр ӕндӕр фарста у. Ис нӕм ахӕм студенттӕ, кӕцытӕ сты Цӕгат Ирыстонӕй, нӕ? Ӕмӕ сын Цӕгат Ирыстон хуыздӕр условитӕ куы уӕд нӕ ныццӕудзысты Хуссар Ирыстонмӕ. Гъер мӕнӕн дӕр Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр условитӕ Маджи Иисусы уавӕртӕ Цӕгат Вӕччигӕн. Хуыздӕр. Ӕмӕ ӕз дӕр мӕн лично мӕ раздӕр вӕччӕн ис фарста. Или Хуссар Ирыстонмӕ ссӕуын, или Цӕгат Ирыстонмӕ. Уымӕн ӕмӕ гастролты уыдыстӕм Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ нӕ зонын, бамбӕхсон ӕй йӕ зӕгъон, фӕлӕ нын уыдис уыцы предложенитӕ министерствойӕ дӕр, театры директорӕй дӕр ӕмӕ, дам, Сӕмӕ ирон театры фӕфидар уат, нӕ? Сӕмӕ ирон театрмӕ бацӕуӕм. Уым ма ис театр, уым ис зрительтӕ, кӕсыты фӕнды театрмӕ сӕмӕ кӕсытӕ ссӕуынц уойы. Нӕхи адӕмы может тынгдӕр фӕнды, цӕмӕй театрмӕ ссӕуой, фӕлӕ сын уыцы уавӕртӕ нӕй. Иу хатт кӕддӕр ахӕм ныхас уыди, мӕ, дам, куыд, дам, ссӕуӕм театртӕм, куыд, дам, ссӕуӕм театрмӕ, фӕндӕгтӕ, дам, нӕм нӕй. Куыд, дам, ссӕуӕм театрмӕ, мӕ, дам, нӕхицӕн хӕдзӕрттӕ нӕй, мӕ, дам, нӕ театр цӕмӕн бахъуыди, мӕ ахӕм ныхӕстӕй бирӕ уыди. Мӕ вӕччигӕн уыцы ныхӕстӕ мах хъуыстам. Вӕччигӕн уыцы ныхӕстӕй куыддӕр нӕ зӕрдӕ ӕхсайдта, халӕм-ма хъӕуӕм ӕви нӕ хъӕуӕм, куы рцӕуӕм, уӕд куыд сӕвджыстӕм, куыд сӕрджыстӕм, ӕмӕ нӕм сӕвджысты. Артистӕн йӕ профессовтӕ уымӕ театр вообще нӕ зрителя невозможный театр. То есть бухгалтер гӕнӕн или нӕ зонын дӕр профессор гӕнӕнимӕ кусы мӕ кусы нӕ, фӕлӕ махӕн нӕ профессор зависит кӕны зрителӕй. Махӕн ма ахуыргӕнӕг афтӕ зӕгъта, театры, дам, самый главный у зритель. Репертуар дӕр нӕй, режиссер дӕр нӕй, артист дӕр нӕй, фӕлӕ зритель. Зритель формировать кӕны театр, театр та формировать кӕны зритель. Мӕ тынг ахсджиаг фарста у. Ӕмӕ Кӕсӕг дын куы чидӕр бакӕса, уый дын куыннӕ уа, уӕд дӕ куыст дӕр дзӕгъӕлы у. Цыдӕр ахӕм ныхас дӕр ма уыди, фарон цыдыстӕм гастролты, уойы тынг хорз нӕ встречат кодтой, тынг довольныйӕ баззадыстӕм, хъӕутӕм дӕр цыдыстӕм мӕ, ну, уыцы къуыри нын ацыди мӕнӕ, ну, тынг нын ацыди уыцы къуыри, именно Чъребойы, мӕ именно Хуссар Ирыстоны хъӕуты. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕй нӕ спринимат кодтой афтӕ, ӕмӕ нӕм афтӕ сӕ хъус кӕй бадардтой. Фӕлӕ стӕй хатт кӕйдӕр федтон ме мбӕлттӕй вӕччигӕн ӕмӕ, дам, кӕм, дам, сты уӕ гастролтӕ, уӕ концерттӕ, дам, кӕм ӕвдисут, концертимӕ ссыдыстӕм, ӕмӕ дын спектакльтӕ нӕ уыди. Стӕй театры. Мӕ, дам, театр та кӕм и? Мӕ афтӕ загътон, нал зыдтон мӕ зӕгъын, театрдзӕн нӕй, зӕн театрдзӕн сыгъд у. Фӕлӕ зӕгъын ерын театр и зӕгъын, мӕнӕ зӕн, кӕд зондзӕн совпроф кӕм и, уым зӕгъын, ерын зӕн театры труппа зӕгъын уым вӕййы. Мӕ мӕм афтӕ мӕм цыдӕрхуызон ӕгадӕй зӕгъон или худинаг зӕгъон, афтӕ мӕм худинаг ӕркасти зӕгъын, надӕмӕй зӕн, куы нӕ дӕр зонынч, нӕ театр кӕм и, уӕд зӕгъын дарддӕр цӕуыл дзурӕм. Мӕ вот хӕусы ныхӕсты фӕстӕ, хӕусы куыдӕй зӕгъон отношенийы фӕстӕ уыцы фӕзынд уыцы фарстатӕ. Мӕ Цӕгат Ирыстоны студенттӕ дӕр уже хъуыды кӕнын райдыдтой. Алӕм-ма, ен махӕй зонӕм, ахӕм рӕстӕджы сӕрӕм ӕмӕ алчидӕр хъуыды кӕны, кӕм хуыздӕр ын уыди, уым сӕра. Ахӕм ӕдылытӕ цъус баззад, кӕсытӕ хъуыды кӕнынц, халӕм-ма мӕ Хуссар Ирыстон исты саразон, мӕ халӕм-ма мӕ Хуссар Ирыстон адӕмӕн исты фенын кӕнон, мӕнӕ Гриша. Гриша ма ме ма йын хъазгӕ ӕвзӕрстон, зӕгъ, Хуссар Ирыстон дын зӕн хсӕфидынч. Зӕгъӕн, зӕн постоянно, постоянно загъта, мах хъуамӕ ныццӕм, мах хъуамӕ афтӕ саразӕм, мӕ мах афтӕ сараздзыстӕм, мӕ мах афтӕ сараздзыстӕм. Ӕз вӕччигӕн, Гриша ма ме куы нӕ уыдаид, уӕд ӕз вӕччигӕн нӕ дӕр ссыдаин. Нӕ, мӕ хъуыды уыди, зӕгъӕн, все-таки зӕн хъӕуы ссӕуын, фӕлӕ Гриша ма ме афтӕ зӕрдиагӕй дзырдта, ӕмӕ-иу афтӕ тынг мӕнӕ афтӕ тынг уарзондзинадимӕ-иу дзырдта, мӕ мах хъуамӕ ныццӕуӕм, мӕ мах хъуамӕ исты саразӕм, мӕ молодежитӕ мӕ куы молодежь куы нӕ ссӕуа, уӕд хъуамӕ чи ссӕуа. Мӕ ӕз дӕр зӕгъын, ой, зӕгъын, Гриша, зӕгъын, действительно, зӕгъӕм, ныццӕуджыстӕм, мӕ зӕгъын, уый дӕр сараздзыстӕм, мӕ афтӕ дӕр сараздзыстӕм, афтӕ дӕр сараздзыстӕм. Мӕ йын ссыдыстӕм, мӕ вроде бы цыдӕртӕ нӕ фӕнды саразын, театры дӕр нӕ фӕнды, телеуынынады дӕр нӕ фӕнды, ӕндӕр цыдӕр плӕнттӕ дӕр ма нӕм ис, кӕд нын Хуыцау фӕрсы. Хӕдӕгон ом мӕм иу овӕр зӕгъон. Мӕскуыйы фӕсырдтыстут, 40 азы фӕахуыр кодтат, ӕмӕ зӕгъӕм, уым ис ӕндӕр ритм. Тагъд асдӕр, аразынч, аразынч, аразынч. А махмӕ куы ссӕйӕм, то сабырдӕр, уӕззаудӕр, бирӕ хъуыды кӕнынч, бирӕ змӕлынч, ӕмӕ искӕй сызмӕлын кӕны, уый тыххӕй диссӕгтӕ хъуамӕ саразай. Мӕнӕ уыцы баланс фӕхатыдтай, мӕ куы ссыдыстут, уӕд? Ӕвӕццӕгӕн, нырма тынг нӕ фӕхатыдтӕн. Уымӕн ӕмӕ Нырма сӕрды уӕдӕм отпускы цы куыстмӕ куы рахизай, уӕдӕ фенджын. Нырма мӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн сразу уыцы ритммӕ бахаудтӕн или нырма нӕ бахаудтӕн, фӕлӕ нырма тынг нӕ фӕхатыдтӕн. Мӕнӕ сентябрӕй райдайдзыстӕм кусынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕд фӕхатджынӕн. Ӕрдӕбон ныхасмӕ ӕрымысыдтӕн. Сымах, кӕй зӕгъын ӕй аивады кусджытӕ, артисттӕ, фӕлӕ ма вӕййын байдайы ӕндӕр хаххыл, ардыгӕй бирӕ сӕм байдайы медицинон хаххыл, зӕгъон, ӕфсӕддон хаххыл, юристтӕ, экономисттӕ, алы хаххыл дӕр сӕвӕрынц. Кӕмдӕр же лимитчиктӕ кӕй хонынц, кӕмдӕр йӕхи хъуыдыйӕ сӕм байдайы чидӕр. Ӕмӕ ардыгӕй куы сӕм байдайынц, уӕд сӕ фылдӕр хай, зӕгъӕн, ӕз сӕвджын фӕстӕмӕ мӕнӕ мӕ Ирыстонӕн бакусынӕн саразӕн хорз хъуыддаг. Фӕрӕстӕг рӕсӕуын бакӕсынч уавӕртӕм, стӕй рӕсӕуынч ам бакӕсын байдайынч, ӕмӕ мӕнӕ ӕвсӕр ритмы тыххӕй зӕгъӕл ницкой кодтон. Бирӕтӕ сӕ фӕстӕмӕ сӕуын байдайынч, уый тыххӕй дӕр мӕ ин афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ кӕйдӕрты джы фӕнды сразу министры бынӕттӕ бадой, нӕ? Опыттӕм куыннӕ уӕм, уӕд дӕ министры дӕр ничи сывӕрджен ис. Фӕлӕ мӕнӕ ныр ссыдтӕ иу мӕй дӕ ам, Мӕскуыйы фӕстӕ, дӕ сӕстӕччы ӕрдардтой фӕйнӕрдӕм, уавӕр куыд у, дӕумӕ гӕсгӕ ӕстӕккӕ Хуссары цы уавӕр ис. Мӕхӕдӕг мӕхимӕ гӕсгӕ куыстӕн ӕмӕ мын афтӕ гыццыл фынӕйгонд у, афтӕ мӕм кӕсы. Афтӕ зӕгъӕн дӕр ис гӕнӕн. Фӕлӕ Гришайы хъуыды кӕнон. Фӕлӕ иу Гриш афтӕ зӕгъдта: Самый главный дом желаний. Ӕмӕ сӕ исты саразын куы фӕнда, гъе мӕнӕ Гришайы фӕнды цыдӕр саразын. Ӕмӕ ссыди, мӕ цыдӕртӕ аразы. Мӕн дӕр гыццыл цыдӕртӕ фӕнды саразын, мӕ дӕр ӕрсыдтӕн ӕмӕ цыдӕртӕ аразын. Куы адӕймагы куы фӕнда мӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ ссара, уӕд сӕ ссарджини. Фӕлӕ джы хорздзинӕдтӕ дӕр на самом деле бирӕ ис. Ай дымайы чызгимӕ зыдтон ӕмӕ Петербург ахуыр кодта, ӕмӕ Петербургы рацидзыгоны фӕси, зоог чызг, ӕмӕ ӕрцыди мӕ Чъебой кусы. Инсӕг нӕ кусы, фӕлӕ Чъебой бирӕ рӕстӕг акуыста. Ӕмӕ мын уый афтӕ зыдта: Ой, ӕз дам куы рцыдтӕн, уӕд дам мын зын уыди сразу Петербургы фӕстӕ дам хам кусын, адӕмимӕ общаться кӕнын, ам дам адӕм дӕр ӕндӕрхуызон хъуыды кӕнынц, ӕндӕрхуызон кӕсынц цыдӕр цӕмӕдӕртӕм. Ӕмӕ дам мын зын уыди. Фӕлӕ дам ӕз райдыдтон кӕсын хуыздӕр форсмӕ. Исчи ӕвзӕр форс, фӕлӕ хуыздӕр форс дӕр и. Ко кӕсой мӕ нӕ сывӕллӕттӕн. Уыцы сывӕллӕттӕн нӕ зонын, может, кӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, мӕ хо ӕвзӕр у махмӕ, мӕнӕн мӕ джын никуыдӕр ницы дӕр уыджени, фӕлӕ, может, цыдӕр афтӕ цыдӕр фенай, например, цыдӕр сывӕллоны. Недавно иуӕймӕ кастыстӕн иу чызг, гыццыл чызг, школьница у, ӕмӕ зарыди. Махӕн зӕрдиаг зард кодта, мӕ афтӕ дзӕбӕх зарыди, мӕ загътон, омӕ зын, неужели зӕн ас сывӕллӕттӕн нӕ бон ис у саразын? Афтӕ бирӕ, бирӕтӕ нӕм ис, нӕ синд, заргӕ дӕр нӕм кӕнынц, кафгӕ дӕр нӕм кӕнынц, нӕ борецтӕ, нӕ лӕппутӕ, нӕ чызджытӕ, бирӕ талантливый молодежь нӕм и. Мӕ, может, уыдонӕй искуы исты рацӕуа. Мӕ уыдӕттыл куы хъуыды кӕнӕм ӕмӕ уыдӕттӕн исты хуызон сӕ куыдӕй зӕгъон, куы подпитка кӕнӕм, нӕ зонын, уӕд чи может исты рацӕуа. Хъӕуы исты агурын. Ӕрмӕст ӕвзӕрдзинӕдтӕм хъуамӕ ма кӕсӕм. Хъӕуы хорздзинӕдтӕ агурын. Мӕ бон у мӕ уӕд иууылдӕр Ирыстонӕй сыстой, мӕ иууылдӕр рацӕуой. Фӕлӕ ӕз мӕхи Ватикан успокоивать кӕнын уыцы хъуыдыйӕ, ӕмӕ фӕлӕ мӕ хорз дзӕбӕх артисттӕ иууылдӕр куы фӕразын тас условитӕ, мӕ хорз дзӕбӕх артисттӕ иууылдӕр куы хъазынц, мӕ цыдӕртӕ куы аразынц, мӕ сӕ цыдӕр фӕнды, уӕд ӕз уыдонӕй ницӕмӕй хуыздӕр дӕн. Афтӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ мӕнӕ 40 аз фӕахуыр кодтон Мӕскуыйы ӕмӕ диссаг ӕз дӕн. Мӕ сӕуӕлийӕ кӕсон мын мӕнӕ. Кӕсон, хо. Нӕ, уый грехуджын афтӕ дзурын. Мӕ уымӕй мӕхи сабыр кӕнын. Зау скъолайы фӕахуыр кодтай. Зау схъомыл дӕ. Куыд равзӕрстай ацы хох? Ацы хох во многом баххуыс кодта зау скъола. Мӕ родной школа, ой. Фыццаг ныма детский сады дӕр зау сӕрдтон мӕ детский садмӕ дӕр ардӕм сыдтӕн мӕ иу афтӕ дзырдтой, ӕмзӕвгӕтӕ-иу мын радтой, мӕ-иу ӕмзӕвгӕтӕ тынг бусӕй дзырдтон. Стӕй скъоламӕ бацыдтӕн ӕмӕ скъолайы цыппӕрӕм къласмӕ куы ссыдтӕн, уӕд мӕ равзӕрстой Снегурочкӕйӕ. Ӕмӕ Снегурочкӕйӕ мӕ равзӕрстой ӕмӕ уыцы мероприятийы фӕстӕ Ног азмӕ ӕмӕ ма Ног азы скъолайы дӕр уыдтӕн Снегурочкӕ ӕмӕ ма стӕй уыдтӕн Залы районы дӕр. Ивӕд Зассеты Жанна уыди залы хистӕр ӕмӕ мӕн тынг мӕ раппӕлыди мӕ мын уый мын афтӕ мын ӕхсызгон уыди ӕмӕ стимул дӕр дын уыди, ӕвӕццӕгӕн. Уыди, стӕй мӕхи ахуыргӕнджытӕ дӕр кӕсытӕ мӕ афтӕ тынг поддерживать кодтой мӕ ахуыргӕнджытӕ Роза Семеновна, Джулита Васильевна, гъеуӕд нӕм завучӕй куыста, афтӕ бирӕ ахуыргӕнджытӕ, мӕ ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр мӕнӕ афтӕ мӕм афтӕ поддерживать кодтой, иууылдӕр мын дзырдтой, о, мӕ куыд товарищ Дзерасса, товарищ Дзерасса уый дӕр нӕ сӕттӕ нӕ кодта. Ӕмӕ нӕ афтӕ мын ӕй бауарзын кодтой, афтӕ мӕ ид кодтой, о, куыд дзӕбӕх уыди, куыд дзӕбӕх уыди. Ӕмӕ загътон, зӕгъын, действительно, зӕгъын, куыд дзӕбӕх уыди. Стӕй уый фӕстӕ нын уыди мӕ ансамбльмӕ нӕ ахуыргӕнӕг уыди Владик Санакоев, кафтмӕ ссыдтӕн. Ӕмӕ нын уыди нӕхи ансамбль «Скиф». Йӕхӕдӕг дӕр нын ӕвзонг уыди. Ӕмӕ стӕй уыцы ансамбль развиваться кодта ӕмӕ иуджы арӕх уыдтӕн ӕз-иу Ваченковы афтӕ не рӕхстӕн. Фӕлӕ концерттӕ куы уыди. Дӕ цӕсгоммӕ куы бакӕсай, мимика хорз, афтӕ позитивон мимика. Ӕмӕ иуджы ведущий тара. Уый Владик Санакоев дӕр мын тынг бирӕ баххуыс кодта. Ӕмӕ ведущий та уыдтӕн, стӕй-иу Чъребайы дӕр нын иу хатт уыди концерт Дом пионеров-ы. Ӕмӕ уыдтӕн ведущий, афтӕ буц уыдтӕн, мӕ нӕм уыди Эдуард Джабевич нӕм уыди. Ӕмӕ мын афтӕ ӕхсызгон уыди, зӕн Эдуард Джабевич мӕм кӕсы, мӕ зӕн ӕз ведущий дӕн. Мӕ зӕгъын, ну зӕгъын, куыд тынг уыдзӕн, дарддӕр дӕр зӕн афтӕ косайт, уӕд зӕн мӕ сырд зӕгъын, хомӕй тынгдӕр зӕгъын сыхъомӕ. Мӕ вӕччигӕн афтӕ, стӕй хӕдзары мӕ мад ма йын дзырдта афтӕ. Ӕз дам афтӕ хъуыды кодтон, хин дам актрисӕ дам мӕ хӕссы дам у, фӕлӕ дам афтӕ хъуыды кодтон, куы дам байрӕза, уӕд дам ӕй айрох уыджени мӕ дам серьезный дӕр профессионал ныххӕсджени. Фӕлӕ стӕй 11-ӕм къласы фӕдӕн ӕмӕ мӕ мадмӕ фӕрсы, сӕйсы дам зӕн, мама зӕгъын, актерский мӕ мӕ фӕнды зӕн шы саразон. Мӕ Хуыцау фӕрсы, ме нахуыр куы фӕдӕн. Хӕссаз уыди набор Шугинский институтмӕ. Бафтӕрадмӕ заявление радтон, тынг тыхстӕн. Ӕнчодӕй бахаудта? Приемный экзамен куыд уыд? Нӕ, хорз у мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мад мӕ цуры уыди. Мӕ мад мӕ тынг поддержка кодта, ӕнхъӕлдтон, зӕгъын, уӕддӕр зӕгъын, мӕ мад мӕ мӕ фыдзӕн журджы индӕсӕй профессор ӕртӕ босы мӕ юристмӕ сахуыр кӕ. Фӕлӕ мӕ бинонтӕ мӕ поддержка кодтой. Мӕ мад мемӕ ссыди иуылдӕр экзаментӕм, ну, нӕ мӕ мадӕй никуыдӕм ссыдтӕн, мӕ тынг поддержка кодта уый. Ну, 16 аз мыл ссыди мӕ нӕ мӕ мадӕй нӕ хатыдтӕн, даже мын афтӕ уыди, мӕ исты мероприятие куы уыди, уӕд-иу хъуамӕ нӕмӕнгӕй мӕ мад уыдта зрительный залы, уӕд-иу мын ӕнцондӕр уыди. Дарддӕр вӕччен мын ныр дӕ профессионалон артист, вӕччегӕн дын цыдӕр фӕндтӕ ис кӕсон дын сомбон дӕ фӕдида къозын цыдӕр рольты, афтӕ дын мечта ис, зӕгъӕм, фӕнд дын ис роль акъозай ӕппӕты уарзондӕр? Зонут, куыд у, арӕх раттын байдайын чысыл фарст. Хъуыды кӕнын, мӕ дыккаг курсы уыдыстӕм местный каналы мӕ монуӕттӕ афтӕ фарстой. Фӕлӕ мын тынг зын вӕййы бойдо сотвечет кӕнын шы фарстайӕн. Уӕддӕр цыфӕнды роль дын куы радтой, уӕд дын ӕвӕццӕгӕн афтӕ хъуамӕ режиссерӕй зависит кӕны. Мӕ афтӕ хъуамӕ афтӕ дӕ зӕрдӕ ма исчи фыццаг гӕнӕн и зӕгъай, ай шы роль у мӕ ном куыд хъуамӕ ахъазон ӕмӕ джы сахъазон ӕмӕ вообще куыд ахъазджынӕн. Фӕлӕ стӕй дӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕсӕвджини ӕмӕ дын гӕнӕн и цыдӕр главный ролӕй ноджы адджындӕр у. Ер ӕз хъазыдтӕн Джульеттӕйы хъазыдтӕн Наталья Степановнайы, мӕ мын уыди Каликин. Каликин мын афтӕ стыр роль нӕ уыди, куыд Джульетта ӕмӕ куыд Наталья Степановна. Ахӕм рольтӕ фӕхонӕн чи проходящий рольтӕ, уый тъилы кӕсы уыдис Каликин. Мӕнӕн мӕ бон зӕгъын нӕу, мӕ мын проходящий роль у. Уый у фыццаджыдӕр мӕ фыццаг роль спектаклы ӕмӕ йӕ тынг уарзтон. Ӕмӕ мын мӕ партнертӕ дӕр афтӕ дзӕбӕх партнертӕ уыдысты. Ӕмӕ действительно тынг зын нӕ уыди. Фӕлӕ уарзтон уыцы роль. Ӕмӕ-иу мӕ куы бафарстой, ме мбӕлттӕ-иу мӕ фарстой, Херын, дам, Афтӕ уыди, мӕ абон хъаздыстӕм тил, сонт Ромео Джульетта. Мӕ Ромео Джульеттайы текст дӕр фылдӕр и, нагрузка дӕрджы фылдӕр и, объемджы фылдӕр и. Фӕлӕ-иу тилы дӕр афтӕ зӕрдиаг хъазт кодтон. Уымӕн мӕ уыцы спектакль действительно бирӕ уарзын. Мӕнӕ массовый сценӕты, например, нын уыди базар или самый началойы. Мӕ-иу тынг хъӕр кодтон ӕмӕ-иу тынг-иу зӕрдиаг хъазт-иу кодтон, мӕ ме мбӕлттӕ афтӕ-иу мӕ бафарстой: Куы мӕ, дам, сом, дам, дын все-таки Джульеттӕйы ролимӕ, дам, дӕ хъӕлӕс, дам, бахъахъхъӕн. Мӕ зӕгъын, мӕ бон афтӕ нӕу. Афтӕ нӕ зонын. Мӕ Джульетта ахӕм хъӕлӕсимӕ кодын цы у? Стереотиптӕм сӕмӕ кӕсӕм? Мӕ дӕр афтӕ кӕнын, зӕгъын. Сӕмӕ, зӕгъын, мӕнӕн, зӕгъын, мӕ Каликин, зӕгъын, Джульетта, зӕгъын, ӕвзӕр дӕр нӕу. Зӕгъын, ӕз мӕ Каликины куыд уарзын, мӕ Джульеттӕйы дӕр афтӕ уарзын. Так что в будущем цыфӕнды роль мын радтой, постараться кӕнджын мӕ бай афтӕ бауарзон мӕ мын куыд главный роль афтӕ. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Ӕмӕ дын ӕстӕггӕ Чеховы дӕр Наталья Степановнӕ дӕр ӕмысын. Ам куыд эмоционалон уыдис. Гыццыл моноспектакль уыдис, фӕлӕ моно дӕр нӕ уыди, ӕртӕ архайӕджы уыди. Фӕлӕ ӕз ахӕм спектакль нӕ хъуыды кӕнын, ахӕм равдыст нӕ хъуыды кӕнын, мӕ уӕ залы изӕг ма сӕвӕр сфӕнды стыр гыццыл зал ма алхатт уыди изӕг. Ӕмӕ иу кастысты ирӕттӕ. Ӕмӕ ирӕттӕ, уырыссӕгтӕ, алчидӕр театралтӕ, уыди сын уӕхи фанаттӕ дӕр. Ӕмӕ идон ис контакты ис уӕхи группа зоннӕй. Ӕмӕ уым сы отзывтӕ уазын байдайынц, уыдонмӕ батӕхуды кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ батӕхуды кӕнут уыцы адӕммӕ, уыцы спектакльтӕм чи касти. Ӕмӕ сымахӕн та уыцы арфӕ кӕнын, ӕмӕ сӕм бакӕсат уыцы спектакльтӕ ӕмӕ ам нӕхи сценӕйыл уой. Дзӕуджыхъӕу сӕм бакастысты, фӕлӕ, хъыгагӕн, хуссайраг адӕм сӕ нымӕ нӕ федтой ӕмӕ сӕм куы бакӕсиккой, уӕд ӕвзӕр нӕ уаиккой. Мӕхи сӕ ма бахахх кӕнджын. Гӕнӕн и мӕнӕ махӕн фарста радтат. Чи у Карсанты Изабелла ӕмӕ ӕрбахонат уӕ алӕвӕрдмӕ? Алфӕтӕ раарфӕ кӕнӕм мӕнӕ нӕ каналӕй ӕмӕ цыдӕр гыццыл рӕстӕг рацӕуӕм. Ӕмӕ нӕм адӕм уже сӕхӕдӕг фыссуй, ӕмӕ сӕ журуй. Фӕхунд ма нӕм иу хатт Карсанты Изабеллӕ ӕмӕ ма иу интервью райсут, ноджы ма нӕ фарстатӕ фӕнды раттын. Дӕ аивады фӕндаг хорз уӕд, бонтӕ сӕттын, тӕккӕ-тӕккӕ бахӕсс дӕ профессионалон сортмӕ, ӕмӕ дӕуӕн ӕмӕ дӕ курсӕн иууылдӕр нӕ каналы нӕ канал кӕсджытӕ ӕмӕ нӕ ирон адӕмӕй уый дӕр ахӕм раарфӕ кӕнӕм ӕмӕ бонтӕ сӕт. Бузныг, бузныг. Дӕхицӕй сраарфӕ кӕнис аивадуарзджытӕн нӕ ирон адӕмӕн, мӕнӕ ныр Ирыстоны дӕ. Цӕмӕй молодежи куы рцӕуой, кӕсыты ахуыр кӕнынмӕ цыдысты, уыдон-иу, куыд ӕй загътон, афтӕ ӕвзӕр фарс нӕ, фӕлӕ ма-иу хорз фарс дӕр феной. Ӕмӕ цӕмӕй мӕ кӕдфӕнды дӕр бӕллис, мӕ кӕдфӕнды дӕр зындгонд фарста, цӕмӕй нын тагъд рӕстӕджы театр саразой ӕмӕ цӕмӕй нӕ республикӕйы алчидӕр зона, сывӕллон дӕр, мӕстӕрӕй дӕр, театр кӕм ис, мӕ цӕмӕй афтӕ фарста мӕ мӕ радта театр кӕм ис, уый амондын цӕмӕй Хуыцау радта. Вот хӕуи мӕ зӕрдӕ зӕгъы Ирыстонӕн. Дӕ ныхӕстӕ Хуыцаумӕ хъуысӕд. Стыр бузныг дын, Изабеллӕ, абон рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм ӕрбауадтӕ. Нуздӕт нӕ арфӕ кӕнӕм. Бонтӕ сӕтын. Бонтӕ сӕтын. Ӕвйадыл абон нал ӕвӕрд фӕсис, уазӕгуаты нӕм уыдис ӕвзонг курдиатджын актрисӕ Карсанты Изабеллӕ. Нӕхи регион зӕгъджыстӕм кӕсут нӕм, стӕм алы сайтыл дӕр, Осинформыл дӕр, кӕмӕ зӕгъӕм бузныг кӕй не вдисынч, афтӕмӕй одноклассникты, контакты мӕ Фейсбукы алыран дӕр нын ис нӕхи къордтӕ, иузинады къордтӕ. Кастыстут сымах алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, журнал Хӕзбон. Фембӕлдыстӕм та.